Buah-buahan dalam keranjang dijual murah ke Tuan Guru Azhar, M.Pd.I. Mudah-mudahan yang jawab salam tiang aden mauq umrah. Aden mauq lalo haji. Rugi saq ndeq jawab salam tiang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kita hormati, kita cintai, Dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru sebagai pendiri pondok pesantren, pembina pondok pesantren. Napi aran ponpes pelungguh, ibu-ibu? Separo tao bejawab, berarti pelungguh tumben telete ngaji dulu. Adik-adik, apa nama ponpesnya? Oh, lamun dengan dait, ya lancar jawaban. Lamun saq ndeq dait, ya sekedar penguit biwih. Pada seruan dendeq dait. Napi namanya? Nurul Hikmah. Mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, agar ada yang membina, membimbing, mengarahkan tiang pelungguh dari dunia sampai dalam kubur. Saq aran jase Tuan Guru ndeq sekedar sebatas eleq dalem masjid doang. Tapi sekalipun tiang pelungguh-pelungguh nantinya masuk ke liang lahat, tame jok dalem kubur, masih tajah isiq Bapak Tuan Guru melalui talqin. Pembacaan talqin nike hakikatnya pelungguh teajah, pelungguh teingetan. Napi nama pelungguh? Misal pelungguh namanya Inaq Aminah. Eh, Inaq Aminah, uzkuril ahdal ladzi kharajti alaihi min darid dunya ila daril akhirah. Eh, Inaq Aminah, inget perjanjian kance Allah Taala laeq. Sampailah faiza ja'akil malakanil muwakkalani biki. Eh, Inaq Aminah, karing semendaq malaekat gen dateng. Sai saq dateng? Mungkar kance. Fala yufzi'aki wala yurhibaki. Ndaq takut, ndaq pelai. Momot meco, ndaq begigit, ndaq begendang, ndaq parap, ndaq leger. Fa innahuma khalqun min khalqillah. Pade tam jari panjak Neneq. Engkembe takut, pade tam jari panjak Neneq. Mungkar Nakir panjak Neneq. Side endah Inaq Aminah panjak Neneq. Fala yufzi'aki wala yurhibaki. Ndaq parap, ndaq leger. Momot bae. Kal maraq nike, sai ajah te maraq nike? Bapak Tuan Guru tatkale tebaceang tal. Faiza sa'alaki man rabbuki wa man nabiyyuki, sampai tutuq. Meni uni mete ketuan bareh sai aran Neneq, sai aran Nabi, ape agame, sampai tutuq. Faquli lahuma bilisanin fasih wa i'tiqadin sahih. Jawab isiq lisan ucapan saq fasih kance iktikad keyakinan saq sahih. Pelungguh sering pirengan yang namanya talqin agar pelungguh wikan nikelah jase, nikelah upaye, nikelah cinte kepedulian saq aran Tuan Guru tipaq pelungguh-pelungguh. Laguq dakaq meno ndeq duah doean Tuan Guru. Wah, tedoean Tuan Guru? Ndeq duah. Baruq doang. Amin. Amin. Harus tekene amin. Ndaq kene amin. Amin. Napi makne lamun kene amin, amin, tetun, tetun. Dengan amanah, dengan amanah, ie kenen amin. Laguq lamun kene amin, kabulan pelunasan kaji, kabulan pelunasan kaji. Kebiasaan diriq lamun ucap bace amin, adeq belo a, amin, amin. Mudah-mudahan Al-Mukarram Tuan Guru panjang umur. Sehat walafiat. Mantap. Mudahan tiang pelungguh endah murah rezeki halal barokah. Amin ya rabbal. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tiang maupun pelungguh sami wajib bersyukur tipaq Allah Taala. Saq ican teumur, saq ican tesehat, ican temauq bedait malik kance bulan Muharram, khususnya jelo mangkin ie teparan aran jelo Asyura. Asyura artin tanggal 10 bulan Muharram. Ie aran jelo Asyura. Jelo Ahad uiq tanggal 9, ie teparan aran Tasu'a. Eleq jelo Asyura niki tiang pelungguh ngaraqan pengajian seperti niki. Pelungguh amalan sunnah unit saq temanikan isiq Deside Nabi zur aliman, ziarah, hadiri majelis-majelis pengajian dengan alim saleh para tuan guru. Sai-sai hadir leq majelis pengajian dengan nike lemaq ndin sunat, wajib de tepedaq isiq tuan guru, isiq dengan alim saleh saq lain due hadir ngaji. Pire kali de hadir pelungguh sampe mangkin? Oh, kusi kuat berarti nggih. Ibu-ibu saq leq mudi pire, nah, mangkin saq kepire nike kire-kire? Nah, ndeq tao bejawab. Araq saq kene due, araq saq kene telu. Alhamdulillah. Saq lebih penting malik, ibu-ibu, bapak-bapak ketiang, ndaq lupaq berniat jariang diriq de jari jamaah pengajian Pondok Pesantren Nurul Hikmah. Napi hikmahnya, napi kelebihan lamun de jariang diriq de jari jamaah pengajian? Kelebihan adalah, fa iza mata, mata syahidan walau kana ala firasyih. Apabile de mate telang lemaq lak, pelungguh termasuk dengan saq mate syahid, sekalipun de ninggal tebait umur leq dalem rumah sakit. Itulah pentingnya de jariang diriq de nike ateangen berniat jariang diriq jari jamaah pengajian. Ndaq sekedar niat hadir ngaji, memang hebat, memang mulie. Sekedar berniat leman gedeng pelungguh kehadiri pengajian iring Bapak Tuan Guru. Eleq Ponpes Nurul Hikmah, niat doang lekan gedeng pelungguh, ghufira lahu qabla an yakhtuwa, manik Rasul sallallahu alaihi wasallam, pelungguh sendeqman angkat naen saq kanan, pelungguh sudah diampuni dosa salah pelungguh isiq Deside Allah Subhanahu. Man intaqala liyata'allama ilman, sai-sai berangkat lengkan gedengen masing-masing, laguq niat liyata'allama ilman, niat piringan hadiri pengajian, sendeq deman angkat naen de saq kanan sugul lekan lawang de, pelungguh wah tampunan dose salaq tisiq Allah Subhanahu. Lamun niat de liyata'allama ilman, laguq lamun niat pelungguh kebedait kance anak, uli anak doang mauq de. Itulah pentingnya yang namanya niat. Ite yaq kelalo nani jok ponpes, laguq ndeq niat ngaji, sering bedait kance Pak Kadus baru, sering bedait kance Bapak Kepala Desa baru, sering bedait kance kawil baru, keq beketuan bareh sang payu kejage mauq kepeng BLT. Berarti niat nike kepeng BLT, bantuan langsung tunai. Syarat dengan mauq kepeng BLT, aturan lengan Bapak Jokowi, ndeq aturan leman Kadus, ndeq aturan leman Pak Kades, laguq Jokowi piaq aturan. Syarat pertame harus tepenyakit stroke. Ah, iye syarat. Karena kepeng nike pelungguh bantuan langsung tunai dengan pemerintah, sai saq tebantu tentu dengan saq ndeq tao lalo pete rezeki. Lamun de masih sehat kayak pelungguh, ndeq tebeng siq Pak Jokowi. Akhir syarat pertame harus stroke. Masih sereq kepeng BLT? Momot. Engkah disereq mangkin. Saq kedue, syarat dengan mauq kepeng BLT ndeq seteruk laguq wah lingsir, wah toaq, engkah naraq balung pungguq tambah. Unin wayen siq ndaraq balung siq lingsir tai manuk, tai mamut, tai manuk momot bun kasor. Isiq ndaraq balung boleh mendapatkan BL. Lamun masih petek tesehat, masih kawe pungguq rabuk, masih kawe berusahe, tentu ndeq mencukupi syarat. Nggih. Saq ketelu, syarat dengan terimaq kepeng BLT adalah toaq kawen masih lalo mete laguq ndaraq pemetaq kai. Gigin telu empat masih bawaq taoq telu. Bawaq atas taoq due kanggo de mauq kepeng. Maknanya napi, ibu-ibu? Lamun ndeq ie hak de ndaq tebait. Lamun tebait ndeq ie hak, kenapi aran? Ndeq. Maling. Maling aran silaq pelungguh. Kan saq aran maling no bait hak dengan. Tiang bait montor dengan, ndeq ie montor ke tiang, napi unin teparan? Maling lah tiang niki dane. Jadi ndeq saq aran maling no oros bembeq, paling manuk, paling helm, paling montor doang aran manuk, lueq model dengan maling. Pelungguh sebagai orang kaya raya, pelungguh, tapi pelungguh bait raskin, raskin beras miskin, berarti bait hak dengan miskin. Napi aran? Angkaq ndaq sereq. Nggih. Ngerti pelungguh? Ah, wah, dem bait meno. Ah, aman Pak Kadus lagi. Wah, kah ada protes si rakyat mangkin Pak Kadus nggih. Aman, wah, setel jemaah-jemaah niki, wah. Ah. Sai saq bait hak dengan, itulah namanya pencuri. Ndeq tekanggo bait neq dengan. Ndeq ie hak pelungguh niki. Nggih, ndaq kesereq. Bila perlu pelungguh sere melet, bantu orang yang membutuhkan. Bila perlu pelungguh sere melet, beng dengan fakir miskin. Dari itulah pada kesempatan niki kita diajak oleh Al Mukarram Bapak Tuan Guru melalui pondok pesantrennya untuk pelungguh-pelungguh berbagi kepada anak yatim piatu. Kita berbagi peduli kepada orang fakir miskin. Ndeq mesti tipaq anak yatim doang, soal mangkin araq anak yatim laguq sugih, ndeq tebeng nu. Araq bapaq, bapaqnya pengusaha, laguq ninggal bapaq, inaq masih araq, laguq toko bangunan due tadi anak. Memang yatim dia, laguq kepeng lueq, lueqan kepeng nie kance tiang pelungguh, berarti ndeq tebeng. Araq bije jari pelungguh, bapaq sehat, inaq sehat, laguq pemetaq ndaraq. Berhak endah tebeng niki. Makanya dirobah dalam pemerintah namanya tidak lagi dengan nama panti asuhan, akan tetapi dirobah LKSA, Lembaga Kesejahteraan Anak. Adi saq sejahtera bije jari, dakaq bedoe inaq, dakaq bedoe bapaq, laguq ternyate ndaraq pemetaq dengan toaq. Terlantar sekolahnya. Inaq araq, aman araq, laguq inaq leq Saudi, bapaq leq Malaysia jojok kelapa sawit. Bu papuq entoq tadiq kai. Masuk juga bisa dibantu seperti niki. Kan ie lueq di bagian Lombok, bagi bagian tiang laguq Lombok Barat jaq ndaraq. Orang daerah. Alhamdulillah pelungguh jujur berarti. Alhamdulillah jujur. Itulah dia, ialah but kesili adik-adik, siswa-siswi, santri-santriwati, anak-anakku yang hadir pada pagi hari ini. Itulah sebabnya, ialah sebab ibu-ibu, bapak-bapak tiang kesili isiq pemerintah aru laloq merariq. Dibatesi usianya, tamat sanawiyah, tamat aliyah, merariq, paran saq aran merariq no tindoq doang. Paran saq aran merariq no ngerep-ngerep doang. Ndeq pikir tanggung jawab. Kepeng 10.000 ndeq tao petaq sejelo untuk menafkahi istrinya gara-gara masalah begayan merariq. Tendeng mas kawin 5 juta, apa yang terjadi? Kadus peneng belau bedaye lalu berkat. Ni bau 3,5 juta. Tematian jari-jari 2 juta. Padahal lamun zaman mangkin ibu-ibu, adik-adik yang santriwati, lamun 3 juta, 4 juta, 5 juta, ajin Softex ni manolik. Ha. Sila, berapa biaya beli jari ni, man ajin HP ni, man ajin motor, belanja bilang jelo. Itulah sebabnya pemerintah mempertimbangkan adeq usia pernikahan adeq wah dewasa. Lamun tamat SMP, masih kanggo tebau sipaq polisi. Andin tamat kelas 1, kelas 2 aliyah, bau tebau sipaq polisi. Nin kanggo merariq, ndeqman kanggo tekawin sipaq puaq. Nah, sabuk iring baruq nike pengulu nike, kuambih lagi kuah Narmada apa kuah Lingsar beliau. Lalu Mukhtar namanya. Nggih. Nah, jamaah pengajian yang tiang cintai, perlu tiang matur maraq nike, adin sandaq bije jari tejari korban. Sai kire-kire pelungguh-pelungguh saq hadir. Bije jari tebaruq merariq 3 bulan setenge, tebilin jok Malaysia 3 taun 3 badit bu tekiriman sea. Araq mele meno kire-kire? Nauzubillah. Ndaraq mele maraq nike sila. Bije jari 3 bulan kaye merariq, betian kodeq. Tebilin lalo jok Malaysia. Ini adik-adik ini para santriwati, ya. Itulah akibatnya hidupnya belum mapan. Suaminya belum mampu mencari rezeki untuk menghidupi istrinya. Kaburlah lalo jok Malaysia. 3 taun 3 badit ndeq wah kiriman seninen kepeng, maka makan uleq seang seninen. Sai mele maraq nike? Ndak ada yang mau seperti nike silaq. Makanya caranya lanjutan sekolah bije jari, bije jari pelungguh. Ni separo dengan pelungguh saq jari inaq-inaq sere sorong bije. Eh, merariq mbe tati aneh. Alang-alang saq temele siq anak kadus. Eh, merariq mbe tati toaq melemaq mumpung araq dengan mele. Inaq-inaq doang biase saq meno. Lamun ite mame jaq, mele saq boye beleqan bije jari nggih. Lemaq lamun wah kuliah, apalagi dia punya jabatan, apalagi noh bau ngajahan, apalagi noh S2 punya pendidikan, lain noh hajin lemaq, paling murah 50 jute, 100 jute. Oh, lamun tamat sanawiyah ja, 2 jute wah paling ngetuk ngono ya. Ah, ini adik-adik saya ini ya. Anak-anak saya, saya santri-santriwati ini, jangan kalian geger-geger mele merariq, meriap ndeqman tao geger mele merariq. Ada adik kelas tiang dulu waktu tiang sekolah di Pancor. Baru kelas 1 muallimat, kelas 1 aliyah, kelas 1 SMA. Araq dengan oleq lekan Malaysia jauq montor, baru mau nyewe padahal. Singkat cerite, ie kadun lete midang, ado kalah si senggeger Jepang. Tetenaq merariq, melen merariq. Yen wah dateng bale saq taun besebo balen papun, apa yang terjadi? Tesurun meriap, tesurun goreng teloq. Tatkale goreng teloq, ndeqn taoq ntan goreng teloq, bun tebuk teloq lantung loking leq minyak saq nyengke bangkal. Apa yang terjadi? Sedetik, 2 detik, aman, ie nah ngoneqan ngempuk teloq. Tatkale ngempuk teloq, terjadilah kebakaran. Karena meresit minyak eno kan, terjadilah kebakaran. Julat. Setelah nike nie saq meriap lalon kabur malik, takut karena terjadi kebakaran. Itulah akibatnya merariq ndeqman wah cocok maraq unin lagu Cilokaq no, nyesel ke merariq ko. Apal de lagu no? Ndaraq ngapal, ndaraq cilokaq selalu ngambok baharu jangke. Nyesel ku merariq kode. Ndeq, ah? Oh, ndeq dah. Nyesel ke merariq kode, ndeq kawaq selapuq ape beleq perasaq kuni. Ndeq meno lain. Ah, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari pelungguh pada hari Asyura nike berziarah menghadiri pengajian bedait kance Dane Al Mukarram Bapak Tuan Guru merupakan sunnah zur aliman. Temanikan leq jelo Asyura nike berziarah kepada orang yang alim, menghadiri pengajian-pengajian Al Mukarram bapak-bapak para tuan guru. Napi sebabnya? Karena nanti tiang pelungguh di akhirat. Tiang pelungguh akan dicari oleh para tuan guru, tuan guru. Tuan guru, tuan guru akan dicari oleh para ulama-ulama yang sebagai warasatul anbiya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndak pernah ngajar, ndak pernah menyampaikan Al-Quran ke Lingsar, ke Lombok, ke Indonesia, ndak pernah. Sai tolong Nabi sebaran agama ke Indonesia sampai ke Lombok, sampai ke Lingsar? Saq tolong ta adalah, saq tolong Nabi adalah para ulama, saq tolong adalah para tuan guru. Karena jasen tuan guru, jasen para ulama nikelah ie saq tenget eraq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepetaq ulama-ulama nike lemaq. Tepetaq tuan guru, tuan guru nike lemaq. Yen wah tame para ulama, para tuan guru leq dalem surge, nyerminan andang kiri, nyerminan andang kanan, ndaraq pelungguh misah. Pelungguh tepetaq daleq. Yang mbe lain inaq neq, mbe lain anu am bapaq neq, mbe lain, semua pelungguh akan dicari. Napi sebabnya? Tuan guru bun tao ngaji jari tuan guru, sai epe jase? Jasen pelungguh-pelungguh. Berembe-rembe kehebat tuan guru no sopoq-sopoq ndaraq dengan lete ngaji, berembe tante tao ngaji. Tao te pengaji tiang teken ne doang ndeq tao. Tao te pengaji kipas angin ndeq tao. Jadi pelungguh punya jasa. Pondok Pesantren Nurul Hikmah, alhamdulillah, jaya maju seperti niki. Sai epe jase? Jase pelungguh-pelungguh saq ikhlas serah bije jari-bije jari pelungguh untuk belajar ngaji di tempat niki. Jasen pelungguh saq nikelah teinget eraq isiq Bapak Tuan Guru. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang tiang sampaikan tadi, napi saq perlu tekerisaq, napi saq perlu telengkapi, niat adin pelungguh jarian diriq jari napi? Jamaah pengajian Pondok Pesantren Nurul Hikmah. Ndaq sekedar berniat lete ngaji doang. Memang lamun sekedar berniat lete ngaji, luar biasa pahalanya, kemuliaannya. Laguq lebih hebat malik apabile pelungguh niatan diriqde jari jamaah pengajian. Sai-sai jarian diriqn, daftaran diriqn tipaq malaikat kadu niat. Ke jarian diriq ke jari jamaah pengajian Pondok Pesantren Nurul Hikmah, ie tak bedaftar tipaq malaikat. Mata syahidan walau kana ala firasyihi. Dengan nike termasuk mate syahid, sekalipun ninggal di dalam rumah sakit. Ndeq mesti ninggal saat ngaji, ndeq mesti rumah sakit tetep ninggal. Laguq wah berniat jarian diriq jari jamaah pengajian, pelungguh termasuk dengan mate syahid. Ada guru dari guru tiang di Mekah namanya Al-Maghfurlah Maulana Syekh Abdullah Al-Lahji As-Sahari Al-Yamani Al-Makki. Beloq-beloq aran dengan Mekah. Sesuai beloq aran kance ilmu. Pelungguh beloq aran Siti Nur Aminah Amani. Laguq kunut-kunut ndeq napal. Ndeq sesuai kance beloq aran. Lamun Mekah dengan beloq aran, ilmu endah beloq. Jari beliau terkenal ngajar di Masjidil Haram. Beliau guru privat dari guru tiang di Mekah namanya Profesor Doktor Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasan. Ndak ada yang tidak kenal beliau. Dikenal oleh kawan, dikenal oleh lawan, yang namanya Profesor Doktor Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasan. Alhamdulillah, 5 tahun tiang bisa ikut ngaji di beliau setelah maghrib sampai isya sejam setengah. Itulah guru privat beliau. Syekh Abdullah Al-Lahji, masya Allah, ngajar di Masjidil Haram, ngajar di Madrasah As-Saulatiyah juga. Nah, singkat cerita, beliau Syekh Abdullah Al-Lahji nike panjang cerita tentang beliau. Kalau berbicara, ceritakan tentang beliau luar biasa. Beliau, Syekh Abdullah Al-Lahji nike satu-satunya ulama yang mampu mengarang kitab seperti Idahul Qawaidil Fiqhiyah. menjelaskan tentang kaedah-kaedah yang ada di ilmu fikih. Itulah kitab beliau yang sangat fenomenal dan terkenal. Ndaraq ulama leq zaman beliau bau ngarang maraq beliau. Tipis kitabnya, satu jilid kecil, tapi isinya luar biasa. Nah, beliau nike di KTP-nya, ibu-ibu, di pekerjaan atau profesinya penuntut ilmu. Beliau ndin kayun robah. Kan leq lamun pelungguh-pelungguh leq KTP napi tertulis wiraswasta, ibu rumah tangga, pegawai negeri sipil, atau apa sepegawaian lah ye tertulis leq KTP tadi. Beliau ndaq kayun, beliau ndaq mau merubah pekerjaan saq araq leq KTP nike adeq nengkah jari penuntut ilmu. Beliau ndin kayun. Napi alasan beliau? Karena hadis saq baruq. Alur ruah leq KTP tertulis kene penuntut ilmu. Adeq saq sekalipun keninggal leq rumah sakit, ndeq keninggal tebait umur kenyengke ngajahan, adeq termasuk dengan saq mate sahid. Itulah pentingnya berniat menjadikan diri menjadi jamaah pengajian. Sudah pelungguh berniat mangkin, nah, silaq berniat. Angen kadu saq aran niat. Apa ninangen? Kejarian diriq jari jamaah pengajian Pondok Pesantren Nurul Hikmah. Sekalipun ndeq dateng, sekali due ndin kembe, pokok wah berniat. Araq uzur tejage, kerepotan tejage, ndeq jari masalah. Saq penting tuah berniat. Laguq araq batur berniat, sekedar berniat sampai tame kubur, ndeq wah lete, anu, jari nesah niat, anu, nggih. Nggih, sekedar berniat dah bu mangkin doang lete ngaji, lemaq ndeq, elat ndeq, bujuluan malaikat bait umur. Ndeq nesah niat, nggih. Apabila tuah berniat, harus pelungguh buktikan. Hadir leq pengajian sekali sebulan jage. Maulid Mi'raj jage, saq penting tuah hadir. Ndaq saq sekali seumur idup ndeq hadir. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikilah saq pertame, saq pelungguh gaweq leq jelo mangkin untuk memakmurkan, untuk menghidupkan, untuk mensiarkan yang namanya Hari Asyura niki. Hari Asyura niki adalah hari atau jelo atau tanggal, ialah taoq napi namanya amal-amal ibadah tiang pelungguh sami dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun model ibadah-ibadah saq pelungguh gaweq leq bulan Muharram, lebih-lebih di 10 Muharram, lebih-lebih di hari Asyura, 30 kali lipat, 30 kali lipat dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dijelaskan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma yauman minal muharrami," sai-sai puase sejelo, sai-sai gaweq ibadah puase sejelo leq bulan Muharram, atau ibadah-ibadah saq lain doang, seolah-olah dengan nike pade kenen kance gaweq ibadah puase salasuna yauman, 30 jelo. Pelungguh gaweq ibadah sekeq mangkin pade kenen kance 30 kali lemaq leq lain bulan Muharram. Pelungguh puase sejelo leq bulan Muharram pade kenen kance pelungguh puase sebulan lemaq leq bulan Safar. Nggih. Pelungguh ngaji sekali mangkin, pelungguh bersedekah sekali mangkin, pelungguh berzikir, pelungguh gaweq ibadah leq jelo mangkin atau leq bulan Muharram niki, telipet gandean jari 30 kali lipet isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat kelebihan yang namanya bulan Muharram. Saq kedue, leq bulan Muharram, khususnya leq jelo mangkin tanggal Asyura 10 Muharram niki, nabi-nabi, rasul-rasul alaihimussalatu wassalam, ie taoq tican pertolongan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie taoq teselametan, ie taoq tetulung isiq Allah Ta'ala leman segale permasalahannya masing-masing. Nabi-nabi, rasul-rasul, lain-lain permasalahan saq bun hadepi. Ndaq teparan sengaq saq jari nabi, sengaq saq jari rasul, mulus perjalanan idup ondeq. Nabi-nabi, rasul-rasul jauh lebih berat ujiannya, lebih berat masalah yang mereka hadapi ketimbang tiang pelungguh sami. Asyaddul bala'i alal anbiya, summal amsal fal amsal, manik Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapaling berat ujian para nabi-nabi, rasul-rasul, barulah kepada para sahabat. Istilah dengan toaq, lolon kayu semakin tinggi, angin endah semakin keras. Beleqan jaq jari, beleqan permasalahan de. Pelungguh saq jari inaq, pelungguh saq jari ibu, mbe susahan pelungguh kance selakian de? Susahan tejari dengan nine. Sesusah-susah dengan mame jaoq susahan pelungguh ibu-ibu. Lamun ite jari dengan mame engkah sembahyang subuh, tao tewirid zikir, tao lalo jalan-jalan bekedeq, tao tepete lompat, tao tebuye TV. Laguq lamun nine, "Assalamualaikum," betong dait diriq julun kompor. Beronas. Kelaqan pelungguh aiq, nyapu, mopoq, moter mesin cuci. No, saq aran dengan ni. Sebien ndaraq, sien ndaraq, sai peneng? Ibu-ibu. Lamun ite mame ya dait teleq gadang, dait teleq piring doang. Semal kire-kire pelungguh becerite, ojok selakian pelungguh, "Eh, Bapaq, ndaraq sie kene." Semal teq lalo becerite, ndeq semal. Lamun ie uni ndeq becerite, beh sebie kecobaan, beh sie, ape uni ndeq tekene, kegedaq jari dengan nine, no uni tejawab. No saq aran dengan mame. Angkaq lamun pikir-pikir, ruen lelah, ruen jase dengan nine. Aduh, ndeq semal sakitan atian dengan nine. Laguq tiang pelungguh saq mame-mame, aduh, percek-percek tebaitan. Tiang pelungguh saq jari dengan mame, aduh, ie masih padet nike nggih selae 25. Itulah kehebatan, kemuliaan pelungguh. Wajar Nabi tebebase bebaos, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Surge no leq bawaq naen pelungguh. Mbe kenen surge leq bawaq naen inaq, leq bawaq reden inaq. Isiq beleq do jase inaq teno silaq. Tiang pelungguh but bau maraq niki, semet baoq silaq, sai pen jase, jase inaq. Inaq tepe jase, amat itu malah sialin kabur. Malah sialin kabur wan piaq tedawang 3, 4 bulan, 5 bulan, lalu kabur. Maraq base kasar, wah neneq doang ini inaq. Lalu telang, sai lelah, pelungguh lelah. Saq tesebut lelah eleq Al-Qur'an, nine ndeq mame. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Dengan nine lamun betian lelah, letih, lesu. Maiq idap de betian? Ndaraq de maiq betian. Ngalah sakit. Tokol leq kursi mele temeneq. Nyelili temenuntan nendang bije te dalem tiang. Girang nendang bije nde? Nguras ni leq amaq. Te langkep, tao ndeq langkep? Ndak bisa pelungguh melangkep yang namanya orang betian. Ndaraq de maiq. Sudah Al-Qur'an menjelaskan. Betian teparan lelah, betian teparan letih lesu, lelahan malik tatkale nyengke nganak. Ya Allah. Ipin baleq ke tiang, istri tiang, ibu-ibu, bije jaring leq baleq jaring bidan. Ape kenen bidan? Ie jagaq lawang surge. Ie jagaq dengan nganak, ie doang gaweq, jurusan buit istri tiang. Nggih, pokok dengan nganak, kau gaweq bilang jelo araq doang dengan nganak, masya Allah, lelah syarat dengan nganak. Maraq unin dengan toaq, lamun istilah base tiang, base gelanggang, base sakre, saq aran tenganak kenu maraq nyawe tenu maraq idap tegantung leq bulu suat. Ha, adeq-adeq saq araq nine leq mudi, para memaiq dengan nganak. Nggih. Nyawe tenu maraq idap tegantung leq bulu suat, ape kene lamun ndeqman mate, ndeqman sugul anak. Lelah memang betian, sakitan malik searan. Nah, di teman tejait malik. Oh, inaq gamaq inaq. Berembe kesana. Berembe tadi tejait gerbang tesede. Tekerisaan pelungguh. Betian nganak teparan sakit, sakitan malik, wa fisaluhu amain. Selah lelahan malik, susahan malik penyusu anak 2 tahun. Nyengket betian memang lelah laguq tao tebesuap-besuap, tao tengenem-ngenem, tao tengalaq-ngalaq. Laguq lamun anak bije jarit masih kodeq, bije baruq tao ngumah. Bije baruq sebulan, 2 bulan, setaun baruq telep sekediq meneq. Nangis, mele nyusu. Baruq tao ngumang, mele nimpruh, segerah meq aluran jari inaq. Kutung kataq sakit perase saran penasiq nike nggih. Saran sai dengan ni lelah tepokok. Saran tindoq tedem jaq kutung kataq nasiq ndeq maiq. Lelah memang saran dengan menyusu no 2 tahun pelungguh terganggu makan minum pelungguh. Iye pun araq dengan nine jujur, aduh, araq penyusu anak, araq penyusu amaq. Ndeq saq lelah laloq, unin sopoq dengan. Nah, jadi maknanya napi? Agar pelungguh-pelungguh mangkin saq jari mame tehargai ruen dengan nine saq lelah periri. Adeq hargai jasen senine, ndaq sakiti, ndaq kesiaq-siaq dengan nine, ndaq aniaya dengan nine. Ma akraman nisaa illa karimun, wa ma ahanahunna illa laimun, manik Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan mame saq mulie, dengan mame saq tao muliean dengan nine. Dengan mame saq lenge, ndeq pacu, ndeq kulu, dengan saq ndeq tao hargai dengan nine. Jadi, ukuran kemuliaan dengan mame araq eleq dengan nine. Teq jari tuan guru, teq jari ustaz, teq jari pejabat, lamun nine ndeq pacu, sede aran ite jari dengan mame. Tiang pidato lauq bat, pelungguh pidato jari pejabat dengan hebat, laguq senine tapah gegawe. Ini teq solah jari dengan mame? Ndak bisa. Makanya kemuliaan dengan mame sangat tergantung eleq kemuliaan dengan ni. Berembe bapak-bapak saq hadir, sanggup pelungguh cintai, sayangi sebinian pelungguh? Ndaraq bani bejawab. Atau ndaraq bedoe sebinian jage. Bantulah, berembe tante cinta istri, bantu dia. Saat dia nganak, saat dia lelah, pelungguh belapian diriq tekupi. Pelungguh pupuqan diriq tetangkung. Pelungguh belah bantu, intinya membantu, tergantung keadaan pelungguh. Nabi doang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rumuq diriq, yakhshifu na'laihi. Nabi sandal rumuqan diriq, tangkungan bedah jaitan diriq, pupuqan diriq istilah tiang pelungguh. Ini kelas Nabi, bu pelungguh tani jari araq kegaya. Nabi jadi nabi, masalah rawat diriq, rumuq diriq, Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma ite mame Lombok ni anu lah, sombong-sombong. Mele terumuq doang, eh. Jadi bukan kewajiban istri rawat rumuq-rumuq diriq tiang pelungguh. Nabi tuah ajah, Nabi doang rawat diriq. Ulama-ulama di Mekah, ada ulama ternama, terkenal di Mekah, namanya Al-Maghfurlah Maulana Syekh Yasin Isa Al-Qadani Musnidud Dunya. Syekh Yasin nike, ibu-ibu, bapak-bapak, Musnidud Dunya. Mbe kenen Musnidud Dunya, ilmu saq araq leq dunie, beliau tao ilmu, tao sanad. Ie tao gantoqn ilmu nu. Sebut ilmu saq araq leq bawon dunie, ilmu tafsir, hadis, fikih, usul fikih, nahu, saraf, ilmu mujarrabat, sebut bae. Araq sanad nileq beliau. Karena kealimannya, kehebatan yang namanya Syekh Yasin Isa Al-Qadani. Begitu hebatnya beliau, masya Allah, luar biasa. Napi yang dilihat, napi yang disaksikan oleh murid-muridnya, beliau pungguqan diriq beras, beliau lalu belian diriq jok peken lalu belanje. Nah, solahan dengan mame lalu meken manggih. Lamun pelungguh meken-meken, macem tu pelagar-pelagar daden bareh kan susah teboye dan. Amanah memang dengan mame, ya, lalu ojok peken silaq nggih. Lamun nine periak, laguq sarah siq hebat, siq mulie nine Lombok, wah, ni. Ye bun nine Lombok no tesereq isiq tas, tesanjung isiq ulama-ulama Mekah. Bengaq dengan Mekah. Pertama kali ia datang dulu ke Lombok, di antaranya adalah Syekh Zakaria Bila, Syekh Yasin Isa Al-Fadani, ulama-ulama saq araq leq Mekah. Napi bun heranan dengan nine Lombok, care tokol. Sopan dan tokol. Ndeq saq ngangkang. Ke basen pelungguh ngangkang. Besile lah ane. Ie tebanggeang pelungguh-pelungguh siq ulama-ulama Mekah Al-Mukarramah. Nah, jadi kita kembali bahwa ulama seperti Syekh Yasin saja, seperti nike caren bantu tolong sebiniqan. Bujarin ulama leq Mekah. Lalu rumuq diri, ya mungkin sebiniqan repot jage. Nganak kodeq jage, beliau yang membantu istrinya untuk mencari kebutuhan pawon. Tapi alhamdulillah tiang lihat banyak leq Lombok endah mangkin nie lalo beli gas. Nie lalo beli aiq. Kan meno ye, iyelah tetulung nggih. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua tadi adalah di bulan Muharram, di hari Asyura niki, nabi-nabi, rasul-rasul alaihimus salatu wassalam tican pertolongan, teselametan isiq Deside Allah leman segale permasalahan-permasalahan saq bun hadepi. Ndaq de paran nabi, ndaq de paran rasul ndeq bedoe masalah. Justru semakin menjadi nabi, semakin jadi rasul, semakin hebat dengan nike, semakin lueq permasalahan saq bun hadepi. Contohnya seperti yang tiang katakan tadi, sesusah-susah bapaq, jauh lebih susah inaq. Sesusah-susah bije jarin, ndeqn bau dait susah pelungguh-pelungguh saq jari dengan toaq. Pelungguh-pelungguh saq jari dengan toaq saq bun susahan bije sekolah lime. Baruq lime bun pelungguh pikiran. Jauh lebih susah Pak Kadus malik. Sekadus bun pikiran. Pak Kadus teparan susah, susahan kepale malik, lueqan bun pikiran. Kadus, kepale, susahan camat, saq paling susah adalah Bapak Jokowi. Ie bun sere kurus doang Bapak Jokowi. Ndeqn paye lepit-lepit diriq laguq siq repot. Mbe naq kebeng mangan rakyat. Nah, demikian halnya juga dengan nabi-nabi, rasul-rasul alaihimus salatu wassalam, saq bun pikiran adalah umatnya. Tentu mereka susah, ibu-ibu. Demikian juga ujiannya, permasalahan saq bun hadepi bede-bede. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq bun hadepi adalah Abu Jahal, Abu Lahab. Nabi Allah Ibrahim permasalahannya tetunuq leq dalem api. Selapuq nabi, selapuq rasul araq doang permasalahan wah silaq. Laguq segale permasalahan nike tican pertolongan, teselametan isiq Allah Taala, eleq jelo saq marmulie maraq mangkin, eleq jelo tanggal Asyura 10 Muharram. Meno endah pelungguh-pelungguh mangkin, tiang yakin araq doang masalah pelungguh. Araq bermasalah kance ipar. Araq bermasalah kance mentoaq, nine doang ti bagian. Saq bermasalah kance nine, kance mentoaq, kance ipar jaq nine. Lamun ite mame jaq kurangan papah. Nggih. Saq araq saq bermasalah kance keluarge, selapuq pokoq araq doang masalah. Jangan pelungguh kira sangka tuan guru, ustaz ndak ada masalahnya, banyak juga masalahnya. Masalah te kance murid saq ndeqne ngerti, ndeqne paham. Murid bermasalah kan ada doang, araq doang permasalahan itu. Nah, jadi napi pun permasalahan nike, silaq leq jelo mangkin niki, ie tetunas tipaq Deside Allah, adeq tican pertolongan, adeq tican keselametan, adeq tepeliwat isiq Allah, adeq saq lulus leman segala permasalahan yang tiang pelungguh sami hadapi. Napi te gaweq, berembe usahen tiang pelungguh, adeq saq polih, adeq saq tican keselametan pertolongan isiq Deside Allah, di antare saq tegaweq adalah tegaweq puase leq bulan Muharram. Lamun tepuase jelo mangkin, yukaffiruz dzunubal madiyah. Setahun dose-dose kodeq saq wah liwat tampunan lamun puase jelo mangkin. Bau te berniat mangkin dengan syarat ndeq tuah nyampah oneq. Laguq lamun tiang ngenem koneq jari burung ke mau puase. Ape sebab? Mangkin te to te ngaji bareh bianu mujur lente lalo ngaji. Te ngaji-ngaji kedong gerun belum nggih. Lain-lain angat pete pahale sirah nggih. Pelungguh saq molah-molah wah puase, lamun selapuq tuan guru puase jaq kedong repot. Manuk-manuk saq tegoros protes, angkaq goro kendeqan siq tuan guru. Jadi, jamaah pengajian yang dirahmati Allah, nike care saq pertame. Care saq pertame, agar pelungguh polih pertolongan lekan Deside Allah, usahe saq pertame, silaq puase. Puase sunah. Lebih-lebih jelo mangkin. Ndeq mauq puase mangkin, bisa hari-hari yang akan datang. Amal ibadah pelungguh telipat gandean isiq Allah. Sai saq puase leq bulan Muharram, berarti dengan nike sudah berusaha agar diberikan pertolongan dan akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala leman permasalahan-permasalahan pelungguh. Apabile pelungguh ndeq mampu puase, oh ite tuan guru ndeq mampu puase, ape sebab? Jari buruh kasar. Ndeq mampu puase ite tuan guru, ape sebab? Lueq pegawean keleq peken, lueq pegawean keleq kebon, ndeq mampu idap. Ada alasan pelungguh, silaq amalkan yang kedua, tasaddaq, bersodakoh. Iyelah saq tetenaq isiq Bapak Tuan Guru mangkin untuk kita santuni anak-anak ya, yatim. Innamal mu'minuna yastazilluna yaumal qiyamati tahta sadaqatihim. Dengan saq wah besedekah, iyelah saq embel bau, aman, nyaman, dame leq dalem kubur, lamun wah besodakoh. Laguq lamun dengan besedekah ndeq wah pelit, bank doang lain nyetor bilang bulan. Pire tan nyetor 2 jute, 3 jute, 5 jute. Ku beramal jok anak yatim 5.000, 20.000, en si Indomie, ya ndeq nuah. Iyelah dengan nu tatkale tame kubur lemaq, nunas tipaq Deside Allah. Iyelah dengan saq ndeq wah bersedekah, ndaq pernah peduli kepada anak yatim piatu, fakir miskin, iyelah saq nyesel leq dalem kubur, nunas tipaq Deside Allah Taala, "Akhartani ila ajalin qarib." Eh, Neneq kaji, tulakan kaji Allah. Akhiran umur kaji mane-mane semendaq, ya Allah. Ndeq jaq bau seminggu mane-mane sejelo. Ndeq jaq sejelo mane-mane setenge jelo. Ila ajalin qarib. Meq lalo kembe tulak jok bawon dunie. Ape niat, ape tujuan meq teakhiran umur? Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kaji besedekah, ya Allah. Banyak harta kami, lueq mauq buruh bilang jelo 50.000, lueq mauq berusahe sekian puluh jute, ya Allah. Buke kami ingin mensedekahkannya, ya Allah. Ie pun seselan. Tame dalem kubur, ngengat kanan, ngengat kiri, ndaraq napi-napi. Nggih, yang ada hanya kain kapan, kepeng kemadian leq bale, ndaq pernah bersedekah. Fa asaddaqa, mawana nike akhiran umur kaji Allah, tulakan kaji semendaq jok kelinsar ya Allah, niscaye kaji sedekahan selapuq harte bende kaji Allah. Saq kedue, wa akum minas salihin. Gen kaji dengan jari dengan saq saleh, dengan pacu, ya Allah. Nyesel kene milu jarian diriq jari jamaah pengajian Pondok Pesantren Nurul Hikmah, tulakan kaji Allah seminggu doang. Adeq saq mauq, adeq saq jarian diriq jari jamaah pengajian. Laguq tetolak penunasan tisi Allah Taala. Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ndaraq cerite dengan teakhiran umur. Ndaraq cerite dengan mate tetulakan ojok kelingsar, aneh momot tembait te. Te tetulakan jok bawon dunie, sai kanggoq tekire-kire, wah mambu, wah bais, wah jari tebangke, momot tembait te. Jawaban Allah Taala pertame. Jawaban Allah Taala saq kedue, "Wallahu khabirum bima ta'malun." Allah Maha Tau panjaknya. Ape kenen Allah Maha Tau panjaknya? Base kasar silaq. Ndaq neq sejelo engke tulakang jok bawon dunie meq jari dengan pacu 60 taun, 70 taun kebeng kesempatan leq bawon dunie adeqn besedekah, adeqn jari dengan saleh, laguq ie ruen pegawean. Ndeq tesaduq isiq Allah Taala. Tiang pelungguh diberikan kesempatan oleh Allah Taala leq bawon dunie untuk bersedekah, untuk jarian diriq jari dengan saleh sesuai umur kita masing-masing. Pelungguh tican umur 70, berarti selama 70 taun nikelah pelungguh tican kesempatan isiq Allah untuk bersedekah, untuk jarian diriq tejari dengan saleh. Laguq ndeq tegaweq gara-gara kenunas, mane-mane sejelo, ya Allah. Ndeq tesaduq isiq Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pelungguh-pelungguh wajib tebersyukur. Tetenaq isiq Al-Mukarram Bapak Tuan Guru untuk kita bersedekah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat ajah sebinian Siti Aisyah. Sebinian Nabi saq kepire Siti Aisyah? Saq terakhir, saq kesiwaq. Jari Nabi no 12 kali bejangkep laguq siwaq saq tebarengin isiq Deside Nabi. Nabi aran pelungguh sekeq bae kuring silaq. Sekeq doang sakit perase ndeq dekawaq. Nggih, nojaq Nabi namanya. Nggih, jadi tiang pelungguh sekeq. Ya, pelungguh-pelungguh karena nike jaq Nabi diizinkan oleh Allah siwaq. Tiang pelungguh ya ndak boleh. Nah, Deside Nabi berwasiat, pesen sebinian Siti Aisyah, Nabi pesen Deside Nabi, "Ittaqin nara walau bisyiqqi tamratin." He Aisyah, jagaq diriq leman murke, leman neraken Allah, isiq besedekah walaupun sepeleng kurma. Nah, sai saq mele tejagaq, tepelihara leman murke, leman neraken Allah, besedekah sekalipun isiq sepeleng kurma. Semiskin-miskin tiang pelungguh ndeq te sampe besedekah sepeleng kurma. Mampu ndeq besedekah isiq sekap utang. Mampu ndeq besedekah isiq aiq segel. Mampu ndeq besedekah roah isiq manuk, isiq Indomie dan lain sebagainya. Menolah wayen penting perlunya yang namanya menjaga diri lekan murke leman neraken Allah, isiq besedekah walaupun sepeleng kurma. Jadi kalau pelungguh sudah bersedekah, apalagi pelungguh bersedekah 5.000, pelungguh bersedekah 20.000, apalagi 50.000, apalagi 100.000, sedekah pelungguh nikelah ie saq jagaq, ie peliharaq leman murken Allah, leman neraken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukurlah, alhamdulillah, syukur saq araq tenaq. Andin pelungguh sengaje beramal 5.000 kandin maiq idap. Tetenaq isiq Bapak Tuan Guru, hampir saq ikhlas silaq. Tekumpulan jari sopoq bermanfaat tipaq para fakir miskin atau anak yatim piatu. Pelungguh akan merasakan nikmatnya, manfaatnya lemaq lamun beruah bilin dunie. Lemaq kepenggitan. Sedekah amal jariah pelungguh 10.000, jage 20.000, lemaq kepenggitan, ie dah pade mate telah. Mangkin jari lemaq kepenggitan. Andin te tican, andin te tican, boyen serminan isiq Allah pahale dengan besedekah, aduh, ndaraq balik dengan yang mele beli montor. Andin te tican, serminan boyen nampak pahala orang besedekah, ndaraq dengan jage beli kipas angin, kulkas, maupun HP, maupun mobil, ndaraq. Mobil ke tiang tebeng siq bupati, Bupati Lombok Timur beng ke tiang, beng tiang meli. Nggih, araq mobil baru tebeng isiq Bapak Bupati ke tiang tu Lombok Timur. Bapak Haji Sukiman, Azmi. Jari pelungguh lah tuan guru ne pidato lagu baru mobil ni. Tiang ok tebing. Hai beng dia Bapak Bupati. Iyalah nasib jari tuan guru selapuq tebing. Iya buka araq cincin ke tiang nu Mekah dengan tebing kan. Iya pun araq jam endah meno tebing. Meno endah jaket mauq tebing. Kecopong mauq tebing. Sorban tekiriman lengan Mekah. Ah, jubah jaq meli waktu sekolah lain. Kering mauq tebing. Ai, iya nasib jari tuan guru yang nggih. Ah, sejadah ni Mekah lemaq tekiriman endah wi. Iya nasib jari dengan tuan guru. Mauq tebing bawah. Jadi begitulah jamaah sami. Kenapa? Wallahu alam. Karena hajatnya, karena niatnya. Laguq tiang becerite maraq nike lah, karena kesolah tangkung, kesolah hapin, kesolah mobil, mauq tebing doang. Nggih. Mauq tebing doang, mauq tebing doang tiang. Nah, jadi begitulah dia. Segala yang pelungguh gaweq mangkin, saran sadakah, amal jariah, lemaq ye tuah tame dalem kubur, bilin dunie lah, di sana akan kelihatan manfaat daripada sadakah amal jariah yang pelungguh lakukan. Saq penting mangkin tebersyukur. Ye but tao gaweq saran sadakah, menyantun kepada anak yatim, but tao ngaji maraq tadah mangkin niki, sai epe jase, sai tenaq te. Tentu Al Mukarram Bapak Tuan Guru. Angkaq lamun araq bije jari bayi balut serah sekolah itu deriki. Semal tentaq lente. Separo ye pun petaq Tuan Guru papahan susah doang. Papahan butuh Tuan Guru pun petaq bije jari nyambeh nu laut daye timuq batu Jakarta lina lo serah. Araq keluarge nde mate lemaq Tuan Guru, tunas waktu Tuan Guru. Tunas doe keluarge keninggal, pelungguh sembahyang bareh. Lau ero. Papahan kembe, papahan pelungguh butuh. Laguq Tuan Guru butuh murid, Tuan Guru juga butuh yang namanya tenaga pengajar. Ya, silakan kita saling bantu. Ndaq saq kesen pelungguh pete Tuan Guru saq ade susah doang. Ninggal dengan toaq de susah, Tuan Guru tepete. Sampi teninggal bu tegorok alias begawe, ndeq pete Tuan Guru, kadus pun pete, aran kadus jauq anai. Nah, sama nike, nggih. Ri pelungguh. Nah, dari itulah makanya apabila araq bije jari atau keluarga tetangga sekolah leq deriki, semel tentaq lete terus tali silaturahim akan terus sambung menyambung. Nggih. Araq bije-bije serah ni sekolah lemaq, taun lemaq. Angkaq nganak, angkaq. Nah, sai saq masih kawe nganak, silaq nganak, nggih. Pelungguh-pelungguh saq masih kawe piaq anak, silaq. Adeq saq kembe adeq naraq, adeq lueq jari lueq. Adeq lueq jari petih. Adeq lueq jari zikir. Zikir. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nike kedue, nggih, baru puase ndeq lolos, nah, coba pete dengan sedekah. Pelungguh alhamdulillah lulus. Ingat, saran bersedekah ialah salah sopoq care jagaq diriq leman murke, leman nerake Allah. Dengan sebab bersedekah, pelungguh juga napi namanya, pelungguh akan diberikan kebarokahan rezeki nike. Ndaraq cerite dengan rajin besedekah sere miskin, nggih. Ma naqasal malu min sadaqatin. Mustahil, ndeq mungkin dengan sebab te besedekah, harte bende neq sere jari kurang. Memang zahirnya kurang, bal yazdadu, laguq sebab saq berkurang, ye sin beromboq, ye sin sehat harte bende nike. Lamun ndaraq sugul, bahaye. Makanya versi dalam Al-Quran, "Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ye butuh suruq besedekah, adeq kembe adeq bersih harte bende. Lamun ndeq sugul, ndeq tesugulan kepeng benang nike bahaye. Ampure maraq nike permasalahannya. Contohnya, pelungguh ngenem, pelungguh benasi, pelungguh enem aiq, pelungguh enem kupi, macem but tamaq, ande ndeq sugul berembe nasib tiang tekire-kire. Nah. Semakin kuat sugul, semakin sehat. Istilah pengajian dengan toaq, pengajian dengan toaq. Lamun te antih sumur teno penoq, ie buteq kadu nyiram, pirane penoq? Pirane penoq? Mustahil ne penoq sumur no. Laguq saran sumur tetimbaq, tetimbaq, tesedot siq mesin. Alhamdulillah, aiq tetep sere seger, sere solah doang. Sere beleq engger, mata airnya semakin besar. Itulah entan teibaratan dengan saq besedekah. Te antih kepeng tepenoq, pirane penoq, mule enggaq kelueq, wah kepeng teno. Beduit 1 jute, beduit 100.000, ya amalan 5 iyu, 2 iyu, 10.000. Nine antih kepeng 20 miliar, baruq ne besedekah. Bu piran te beduit 20 miliar, juran no malaikat maut dateng. Nggih. Ne antih kepeng 100 jute, bu ne mele beramal. Piran te beduit 100 jute, enggaq nengkah tican tesadu, tepercaya isiq Allah 20 jute. Sedekahkan pire saq ikhlas pelungguh. Jelas nike? Ie tak teibaratan siq dengan toaq. Te antih sumur tepenoq, buteq kadu aiq jado ndeq niniq penoq sumur. Timbaqan bae. Tatkale timbaq, malik tegenti siq Allah Taala laun ngelek engger. Menoq pelungguh besedekah, pelungguh meroah, kadu te biayaq bije jari sekolah. Alhamdulillah, araq doang langan ngelek malik dateng rezeki nike. Rezeki leman Allah, bukan lekan pelungguh-pelungguh sami. Andin tiang pelungguh melekan rezeki jaq ado, molah te piaqan diriq rezeki. Araq pelungguh tao piaq aiq setitik? Ndaraq. Araq pelungguh tao piaq beras setolah? Ndak ada. Ada yang pelungguh tao buat? Ndak. Lamun atas laloq, itu aja aiq setitik wah ndeq temampu. Nike menandakan kita lemah, kita ndak punya daya, ndak punya kuasa. Jadi selapuq leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian halnya rezeki yang banyak nike amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tiang pelungguh sami wajib jaga, wajib pelihara. Nike saq kedue. Saq ketelu, saq tegawe leq bulan Muharram nike adalah lebih-lebih leq hari Asyura nike. Saq ketelu, lamun bau adalah ra'sal yatim sah. Nah, niki yang diajak oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru. Kita peduli kepada anak yatim. Golam ulun anak yatim, otak anak yatim. Golam bu beng kepeng, ndaq demak otak no di beng kepeng ya teko, weh, gimana? Maknanya pegang kepalanya adalah menampakkan rasa cinta, kasih sayang, dan kepedulian kepada anak yatim. Te kedar-kedar demak otak doang lamun imet ndeq onos acan. Lamun imet remong, kotor, mambu. Ndak mau dia. Maknanya memegang kepala anak yatim adalah menampakkan cinta, rasa kasih sayang kepada anak yatim. Semuanya nike, alhamdulillah, kita diajak oleh Dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru. Bersyukur pelungguh tetenaq siq beliau. Napi acara malik? Karena kan harus jam 12 selesai, masih santunan kan banyak. Iya. Ah, maraq niki. Bersyukur pelungguh bapak-bapak. Bapak si ketua. Biasen pelungguh doang jari bendahari soal nggih. Lamun te bandingan besok kesugihan dengan mame kerja dengan nine, nine paling sugih. Karena nine tersebut isiq Nabi, "Fa innahunna ya'tina bil mal." Saq undang rezeki dengan nine. Pelungguh lalu mete, laguq saq jari undang magnet rezeki adalah pelungguh, pelungguh. Jari ndaraq dengan mame sugih lamun ndeq bedoe dengan nine. Jari kesimpulan nine lebih sugih. Ape sebab nine lebih sugih? Pertame, dengan nine bedoen pabrik susu. Bedoe pabrik susu pelungguh nggih. Berarti pelungguh lebih sugih kance bapak, bah. Bapak bendahara pelungguh. Pelungguh ini adalah direktur di dapur pelungguh. Nah, jadi maknanya berarti pelungguh-pelungguh ya kunci kesuksesan dalam rumah tangga. Mele te sugih, kuncinya pelungguh. Mele te sukses berhasil bije jari, kunci pelungguh. Du'aul walidi li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Doen searan inaq dengan toaq tipaq bije jarin sama halnya dengan doanya Nabi kepada umatnya. Hebat doa pelungguh, makanya doakan bije jari, bije jari. Lamun bedoe bije jari saq sekolah, atau ndeq wah sekolah jari pengusaha, silahkan pelungguh sebagai ibu, sebagai inaq doaan bije. Mudah-mudahan anak saq jual rabuan dia sukses, murah rezeki. Ariq semua gamat lalo umrah siq anak kelemaq, Al-Fatihah. Mudahan anak ni saq dagul jadi polisi kan. Mudahan anak saq lamun bengel anak doang jadi polisi kan meno. Karena yang namanya polisi, apa pun urus dengan jadi polisi dengan bengel. Yang jadi tuan guru ndeq terus si polisi pelinggih Muhammad lah, nggih. Araq bije ndeq pacu doang jadi polisi, jarian jadi tentera, ndak doang yang pelot gamaq kamu. Oh, jangan doa seperti itu. Karena doanya pelungguh kadu'ain nabi li ummatihi, pada mustajab doa pelungguh-pelungguh kance Deside Nabi tipaq selapuq umat. Makanya solah-solah unin tedoaan bije jari. Saq wah, apa namanya, saq masih sekolah maupun saq tutuq sekolah, silaq pelungguh mustajab doa pelungguh. Nggih, Nabi doang sendiri sukses tentu bantuan Siti Khadijah. Itulah kehebatan pelungguh, mawanan nike kehebatan nike silahkan pelungguh manfaatkan. Nah, sekedar niki sebagai pengajian kita pada kesempatan niki, kesimpulan pengajian tenapi bahwa jelo mangkin jelo mulia, jelo istimewa. Bulan Muharram jelo mulia, jelo istimewa. Amal ibadah pelungguh telipat gandaan isiq Allah jari 30 kali lipat. Iya, dan para nabi-nabi, rasul-rasul tican pertolongan isiq Deside Allah. Apabila pelungguh-pelungguh kayun berembe care, iman tepuase, ziarah, hadiri pengajian, atau bersodakoh. Nggih. Nah, nike saja yang bisa tiang sampaikan dan mohon maaf tentunya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.